وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد تنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم الله Kaulah anyar sesobung pangeran amin Allah narakoni dalam sakedebat setong sifat dan afan kaulah anyar Nabi Muhammad utusan Allah keturunan Quran hadis deres ongku wajib ditolong wujud tidak pokok mukhalafatu bil hawajis musyahadah wajib iman orang
Bismillah, Bismillah, Alhamdulillah. Bismillah, Bismillah, Alhamdulillah. Bismillah, Bismillah, Alhamdulillah. Bismillah, Bismillah, Alhamdulillah. Wa syukrulillah wa ni'matulillah. Kita semua bertemu di dalam sholawat. Kita semua berkumpul di dalam sholawat. Kita semua bertemu di dalam sholawat. Kita semua berkumpul di dalam sholawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad,
semua gembira. Acara mulutan yese Al-Quran, acara mulutan yese pengajian, acara mulutan yese solawatan, acara mulutan yese sampungan mulutan. Oh mulutan, Al-Quran, acara mulutan yese pengajian, acara mulutan yese solawatan, acara mulutan yese sampungan mulutan. Oh mulutan, berdoa jalan, berdoa kendaraan, berdoa sepeda, berdoa pikepan, berdoa lakian, berdoa binian mulutan. Oh mulutan.
se pengajian, acara mulotan se solawatan, acara mulotan se sampungan mulotan. Oh صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه. Ireng tak ngarang nyampung tak nimpang ros terus aperengang muka eka polongan. Sampai oleh
pungana susu kautar esena apering ben ridona derem apa pungana mun ekenu petena terus pangkuana apering ben ridona terus pangkuana apering ben ridona Nabi sallallahu alaihi salawatullah alaihi wa yanalul barakat kullu man salla alaihi Nabi sallallahu alaihi salawatullah alaihi wa yanalul barakat kullu man salla alaihi Ireng tak ngaranga nyambung tak nimpanga terus aperenga muka eka polonga Ireng tak ngaranga nyambung tak nimpanga terus aperenga muka eka polonga terus aperenga muka eka polonga Nabi sallallahu alaihi salawatullah alaihi wa yanalul barakat kullu man salla alaihi Nabi sallallahu alaihi salawatullah alaihi wa yanalul barakat kullu man salla alaihi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faya Rabbi sahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Al-mukarramun para alim ulama, para masyayikh, para habaib, berkhusus salerana guru kita bersama Hadratul Mukarram Kiai Haji Imam Kusyari Syam sekali ma'atina sangat na'atimaki Hadratul Mukarram Nora Zainul Mukid Jukanan Hadratul Mukarram Nora Fahrul Awabin setuju abdina sangat mencintain setuju para kiai saya tak mampu nyebut tong persetong tanpa mengurangi rasa hormat dan ta'zim betul kaula sangat amat para hadirin undangan langkong-langkong Jamiatul Hadra Al-Jazirah juganan sahibul hajah sekeluarga sesepuh asarangan Bapak Ahmad Miswanto juga Tretan Ahmad Pak Hermanto Tretan Jumari Pak Alvin Tretan Ramli Pak Alvin atau Ramli juga Pak Iva Wawan tejo keluarga besar dari Kak Dito tanpa mengurangi hormat setuju tanpa terkecuali betul kaula sangat amuji para hadirin undangan saya muji kisah Allah. Pertama kita aransara amuji syukur dak kehadiratipun Allah Subhanahu wa taala. Jika lima kita setuju kalaban taufik hidayatipun Allah Subhanahu wa taala. Di siapa pangkian iston tempat insyaallah penuh kalaban barakah. Tentu hadir memenuhi undangan sahibul hajah sekeluarga dalam keadaan sehat wal afiah. Amin Allahumma amin. Kemudian salawat ma'asalam ngiring kita ke atau rakid ke beliau
sanjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kat bimbingan beliau kita setuju dari alam kapuduan ipek ke alam penuh kalaban burukan epon kusti kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Undangan sesama uja tujuan daripada Bapak Ibu sahibul hajah sekeluarga setinga torelongku para guru sepertama kelento dalam rangka Diko Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekaping dua ngiras walimah ursi. Si ampun lah sari akad nikah Ananda Misyanto Asangan Sofi. Sekaping telo ngkholen para selir. Si ampun deka alam barzah. Telo acara keadinto si epanyito nang dalam rangka di Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalaban salawat bersama yang imalam mangken senantiasa mendapatkan rahmat atau pertolongan syafaat pun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Sebelum lanjut ke acara, betul kulai pakon maus almarhum almarhumah. Pertama Kak Dinto, anak Misroto, anak Karyani, satu sepon Pak Suna Delake Bini, Pak Saryuto, Pak Suhama, Haja Sukandar, Pak Sahun, Pak Saiful, anak Saiful Keteng Serwi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngireng mau sholawat naria telokale areng sareng kalaben niatan sekasatejena makokoah agama kita masing-masing kalaben barokana pamausan sholawat naria ben setejeh sholawat semaus. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karimi wa al alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma sholli salatan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi an'ama alaina binikmatil iman wal islam wal ihsan. Salata wa salaman daimin mutalazimin ala man ursila rahmatan lil alam sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad al-qaimi bi huquqillah ma daqat illa farajahallah la haula wa la quwata illa billah. Wa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para kiai, tokoh masyarakat, tokoh agama, sesepuh masyarakat, para guru ngaji sadaya tanpa terkecuali sebutan kula mencintai menghormati para tantretan tatangkeh undangan jemaah hadroh langkong-langkong tuan rumah Kakang Wawan beserta keluarga sareng pisan tanpa terkecuali sebutan kaulah mencintai. Dalam kesempatan makin kula ingin memaknai napa saya baca terbang ki puru hadrah dawuna Allah laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim.
Artena laqad ja'akum yakteh ongku Allah datang kum katibin kapi. Betul-betul telah datang kepada kalian. Siapa kalian? Muslim ke maupun non muslimnya. Nikah ahlak ke Kanjeng Nabi bani kunjoma napa kabulan Allah si muslim ceteti napa ceteti perhatian Kanjeng Nabi non muslim iya teh ongku datang kum katibin kapi muncul saking kum nikah tibin kapi nikah khusus orang mukmin beda ko kita karena pangeran nikah bahasa nikah bahasa sibelir tapi sobong ko kita napa yakte nikah artena asompa bagi nak kanak semunduk alam nang lakot nikah nyaman na alam kosam alam mawati'atun liqasamin mahdhufin wa takdir wallahi qad ja'akum rasulun min anfusikum. Sumpah Allah ni kayo saking ta sumpah sadaqallah wa sadaqa Rasulullah. Rasulullah tak kira lecek Allah. Ni kaki sumpah dari betul-betul serius ni. Ongkuan. Wallahi ongku Allah datang katibin kapi manusia apa bu naria muslim maupun non muslim karena kita nikah non muslim syatretan milana cu atokar napa boleh kita odi nang negara seideologina Pancasila ni kan binika tunggal ika benih nikah tapi tongkel nikah kula benih saya karuah tapi tongkel dalam nikah Arya bernegara nang Islam nikah beda telok ukhuwah telok katretanan pertama ukhuwatud diniyah katretanan bangsa agama pada Islam bernikah yang termahal mungku Imam Syafi'i ukhuwatud diniyah a'la minal ukhuwatin nasabiyah katretanan tongkel agama ya lebih tinggi tempong katretanan tongkel nasab kula umpamana banci kira satretan tongkel lepak tongkel lembu tapi kula ni kakaper umpamana kundang tunya katretan bila pun nang kufuran pekapan ngirim apa teh ngahol na tak dopa horizon cobong mon orang non muslimnya nikah tapi mon tretan tongkol agama nikah tretan etunya kufuran sampai kena dari kufuran Allahumma ufir lil muslimina wal muslimat wal mu'min ki pikir katretanan pakun ki al ukhuwatud diniyah a'la min al ukhuwatin nasabiyah lianna hunaka huna wa hunak wa hada hunak karena katretanan tongkel aku meriah edinna kufuran saja kena kufuran sedangkan tretan tongkel nasab ni kunci manang dunya bila pun mati la ilaha illallah la ada pun kakak nak kafir al-fatihatu ila kakak nyon sapra tak ada pak jana malaikat prit offset kholna kafir tak ada pak nomor 2 al-ukhuwatul wataniyah katretanan tongkel negara maka setretan Jawa Timur Jawa Barat luar Jawa orang Madura orang Jawa orang Batak Ambon karena satu negara neka kudu jaga nomor 3 neka al-ukhuwatul basyariyah katretanan tongkel manusia pada manusia na ilahiraki sebagai manusia benih sebagai hewan benih ben pada Allah saya ngasokan lahir
hadir ke dunia nikah beni syerah kina bantan bolami bodoh hadir ke dunia nikah kendaan TV lu bu engkau keluar sebulan boleh bang sombong. Masya Allah kan wa malam yasha lam yakun napa saya kasokani Allah terjadi napa saya tak kasoni tidak terjadi benih tidak akan tidak terjadi sobung saya muntai kasokani nikah baratan tretan jadi kum katibin kapi laqad ja'akum wallahi ungku lada tang katibin kapi manusia baik bukan muslim maupun non muslim rasulun siapa saya datang ke rasulun situng utusan min amfusikum saya dari jenis abah benih jin dia benih setan benih malaikat kanjeng nabi mular kanjeng nabi akhlak ceritakan dalam tarikh dalam sejarah perang pernah menang pernah kalah. Kanjeng Nabi pernah sehat, pernah songkan. Min anfusikum. Qul innama ana bashar yuha ilayya annama ilahukum ilahu. Kabala Muhammad, innama ana engkau pada bang. Engkau abini andi anak. Keng mate. Iya kok akhlak nangis. Perang menang kalah. Ada geng pernah oleh, pernah tak oleh. Ana bashar min anfusikum. Ini kabaratan azizun alaihi ma'anitum. Jadi berak ka Rasul saya datang ke tibian kapi ma'anitum apa saya tetibur? Apa saya tetibur? Eka berak ben utusan saya datang. Lamun orang tua berak ka urusna anak bodoh saya ka berak umpamana kanjeng Nabi jauh. Karena kanjeng Nabi ini kak mekere saya luar ben saya dalam etunya ekofuran dengan akhirat jauh di atas orang tua. Sasar nih ser orang tua ke anak jauh lebih nisir kanjeng Nabi ke umat nikah matuah kamantoh guru kamuret jauh lebih mekere nikah kanjeng Nabi kah napa nyamana ka umat ni nikah kanjeng Nabi ternyata azizun alaihi ma anittum harisun alaikum ke terona ongku bon dia si odi stabil bon nyaman tapi bil mukminina raufur khusus orang mukmin nikah epekere itunya ekofuran dengan bil mukminina raufur rahim nikah yang diperingati mungkin beda telo acara sekarang kakang Wawan nikah saya kan niat pertama nikah molot nomor 2 Walimana Nanda Misyanto Ben Bini na Sofi nomor 3 hol ni kacuk bodoh boleh selamatan umroh nomor 5 selamatan Roma nomor 6 selamatan Alphard umpam nomor 7 selamatan Mulong Beko umpam sampai sabrek acara mangken andaikan sabrek berapa sabrek lebih dari 100 terima kasih benar Allah are ni kata bangkrut kok bolami bodo are bangkrut abri kan ni serna are sampai kah napa nyaman cukup saya bodo dalam tasek karo sampai ke cukup kendoy milo dari belas are ni bulan sampai bodo bulan purnama coba tada are sobong bulan sobong bintang tak keng bulan ni ces ke matahari karo. Coba kadek are ni ka. Beda 2 menit foi tompes kapi. Namun are ni kata bangkrut, napa boleh saya ke bayi are Allah. Boleh, si penting niat ni. Innamal a'malu biniat ni kaparatan tretan setuju. Sedua nikah walimatul ures sarang walimatul haul
ngampung kaperingatanmu. Cuk saking sobung molot, sobung hol. Sobung walimah nikah. Sobung 17 Agustusan karwa. Hari ulang tahun 17 Agustus sobung cuk saking Happy New Year, happy di tahun baru. Tak hari kelahiran karo sobung cuk saking sobung molot. Dadi barokah nikah besar Maulid Rasul. Para tantretan sedaja Allah ajabu dalam Al-Qur'an A'udzu billahi minasyaitonir rajim la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Lamun nyokore tibin kapi dak papareng sengkok sepadeng maupun setak padeng la in syakartum la azidannakum vokal etambahi ban sengkok hakikat syukur iba tausatan alhamdulillah ko ebri sehat alhamdulillah ala ko ebri ban Allah tausah pun hasil lakok ibadah cenika pun hanya masuk kula tuan rumah Kang Wawan sekeluarga ben kula ben bian mangken tepan syukur make colok tak ngoc alhamdulillah. Hakikatus syukri al ibadah. Dadi pasera orang si asyukur ben Allah etam benar. Sehat tu sampai ibadah. Etam benar sehat tu. Tua-tua keladi makin tua makin jadi menjadi. Dadi mun ke sakean karo jongo ibadah nah. Pola mi phơi dân là cho lạ muốn chở cũng lại cho lại giờ raja muốn phơi dân merre mereka rumah tangga bisa damai tapi gersang etrosaki berema abali berema bertahan dalam berema ini kan muốn phơi dân lại cho napa boleh pas etam berpuasa tak puasa umpam cerek, cakap pina teruk kayak ini kabaratan tretan setajam. Deti bahasa orang si asyukur artinya papareng Allah umur waktu laki bini anak orang tua matua sabar tuku ilmu jabatan mun sampai ibadah ben Allah ya tambah sampai kalaki nempian kan laki mun kalaki nempian sampai ibadah sajon gagah perkasa pian ben Allah makin banyak tanda kalaki mau kemana sini dong sini karena kan teh syukur ya berarti bini makin bina orang bini ini kan tanda kebiniin nah ketok obun lebaran pas napa lebur akaos pas ada rokang ini kah ada karwa tak kira nyaman sobung lah aji dan nakun nikah melana wala in kafartum inna adzabi la syadid pakelar pun siapa pinter pakelar siapa kaya tapi papareng Allah tak sampai ibadah kekal sogun dilawan nama boleh Allah saya lebih kaya bener Trump Netanyahu jadi ngaki makin mentak keren lebar dod nikah kepala retak bangken pun dodona retak acolon-colon repu kaya kalau sobung di dunia lebih kaya bentram tapi paparing Allah kok kaya hotel Saudi nang Amerika TV nang kamay sambil sokor sambil mongkor keker sogun dilawan jadi napa mon sambil paparing Allah saya padeng maupun saya tak padeng kecemperan karena ada kecemperan nikah sambil maksiat ke Allah subhanahu wa ta'ala tak kira tambah iban Allah
Paling kun senika kena mari senika nangis. Walaupun tak amunyi. Nika loka atina. Loka tak ada dia. Lama ala Sayyidina Muhammad. Pon. Para tantretan saja. Napa parlona Allah kebaikan kanjeng Nabi ini. Napa Allah gengku. Napa Allah pas benih Allah mun pas tak kebaikan kanjeng Nabi melahirkan kanjeng Nabi tanpa Allah tetap Allah. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Engki kula mun bian mun ketibi tak bisa. Ki foto kering tua, foto kambu, foto kapak, foto kancap, foto angin, foto matahari, foto Allah sombong. Allahu ghaniyun 'anil alamin. Tapi kenapa ma'akabai kanjeng Nabi ini sampai dilahir hadirkan ke dunia yang fana ini. Para ajunan, para selera, sobung lain acarana Allah akabai kanjeng Nabi nikah, sopaja Allah nikah dikenal ini kan. Tung nih kan. Nomor 2 ngateraki ke Allah, ngateraki kita nih kan. Nomor 3 nikah mempraktekkan uswah hasanah tata cara hidup setepak sepak salpa agepak sampai ke menurut hewan. Telok nikah kebudanan kanjeng Nabi. Jadi Allah kebaik kanjeng Nabi sobung lain supaya Allah kenal. Khalaqtuka li ajli wa khalaqtul alama li ajlika. Engkau menciptakan Anda Muhammad karena engkau supaya engkau kenal ben manusia. Tapi engkau menciptakan jagat raya ya. Swarga neraka malaikat para nabi. Nabi Adam nikah dari kanjeng Nabi. Milana ketika Nabi Adam nikah kawin mas kabinah sholawat ke kanjeng Nabi. Nikah berarti kanjeng Nabi ibadah. Keng cuma waktu kasar masih berbentuk nur. Nur Muhammad al aslul asil nikah. Asal dari sakap finish ibadah nikah Nur Muhammad. Jok saking sobung Nur Muhammad sobung kapi ibadah. Sobung swarga, sobung neraka. Sobung para nabi, para rasul, para malaikat sobung. Kula ben pian sobung. Alam langit ben bumi ben esena tasik ben gunung gumunung sobung. Jok saking sobung Nur Muhammad. Nikah si pertama. Jadi lamun pada pertanyaan pasir kiai makhluk pertama kali di saat sobung makhluk sama sekali nang hadrati Rabb ya juna Allah Nur Muhammad nikah jauh. Napa Nur Muhammad nikah? Nikah ben bulan baca sholawat kita. Mungkin cara sholawat si kun colok saya dia belum tak sholawat. Mungkin kalau saya luar pakai burung bio bisa. Assalamualaikum. Lalai mama. Pakai HP bisa sholawat. Saya dalam nikah. Pada naban dzikrullah ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Tengok ya catat camkan dalam-dalam bahwa kalaban engak ke Allah tatmainnul qulub jadi tenang. Dunia selebor sana kecil. Pada bon tade mon pon dzikrullah nika ekanti ben aba. Jauh lebih besar alam kubur, jauh lebih besar alam akhirat. Mangkang kuno di nang opelan nika kadang-kadang sompak ruwet. Padahal kita gerak. Kita gerak dari situ benda. Apa? Dzikrullah. Dzikrullah nika benih nyebut sing la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah boleh khosok boleh nabi panggang aja la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah panggang aja neka dzikrullah neka engak mun colok neka jadi ganggu
Colok ni kadang-kadang tetia ganggu kate. Kiwalan kapi keluar terutama calon yang bini. Aduh. Kunci mun tetia ganggu engak na ateh ka Allah. Benih nyebut benih. Mungkin para mau nyebut ni kan pakai tape recorder bisa. Manuk bisa. Dari sini kecukan Kanjeng Nabi. Napa Nur Muhammad? An-nur huwa mayadi wa yudi. Sekocak nur nikah. Matalu nurihi kamiskatin fihal misbah. Al-misbahu fi zujajah. Az-zujajatu kannaha kaqawun durriyun la yuqadu min syarqiyyati wala gharbiyah. Nur nurun ala nur. Mayadi wa yudi. Situng kenyataan, situng kebenaran, situng fakta, seterang benerangnya. Lamun listrik nika odi, nika karena beda kabel. Coba ada kabel, nika benin nur nih ya. Bukan. Malak kabel nika ki foto ka kerdu. Kerdu ki foto ka sentral, sentral ki foto ka dinamo, foto ka busi, foto ka solar. Nur nika tidak. Yadi wayu dari nikah anapa mak wali songo nika berani le betul bawah laut lambok di saat mengislamkan masyarakat, memasyarakatkan Islam. Bahkan wala tepeng, wala katopak, wala lontong, wala kopi, wala rokok. Nyambil nur nih kah? Nur Muhammad nih. Dak barak dari kanding, barak dajana lukulu, bada setong kuaraja asma epon pacudan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur. Wali Songo Lombok dari Jawa Barat Pemejahan. Betul di bawah laut, betul pacudan Madura kangkui neka menyeramkan Islam. Tak nyampe apa nur. Pemejahan karo Jawa Barat, Singaparna, Tasik karo bodo tempat musyawarona para wali. Lombok nikah para wali mun awal hal-hal yang penting dalam perjuangan musyawarah lem gunung. Tako kecok ben setan. Mangken mun tak rapat nang hotel tak nguncung wartawan atau bersyutingan TV. Oke. Mun tak sampai nikah menurut pendapat saya sampai nikah sampai toko seminari lambat kita ada napa nih kata ada TV ada napa pari wali sok takok mi tersebar rahasianya. Ista'inu ala qada'a wa ijikum bil kitman. Pandai-pandailah beuna menyimpan rahasia untuk tercapainya cita-cita. Cek ngangkui HP mun masalah perjuangan. Door to door. Ki asat ni kan lambak ben ke Sufyan. Mun ke asat palo ka ke Sufyan. Ni ka entar ka salet tren kol telok main orang dua ni ka malam cong ya mantuan apa-apa mantuan mata nelpon kan beda telepon bawa hadap cok ben Jakarta ben Singapura ben Amerika ni ka tadi ku do iya main ge re yang kula mangken halo cong dana chong polan maja di ina ampun ki kulak kula japo la japo setruk kurang olahraga kurang ibadah kurang nyaman luar karo kepuki ben hapina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ya ana la jalan wa duaan ben engko ki terus ka ki hatib com Jember jeni ka kula ki ibadah nang seletreng tak pada tedung kida nganda na ke Sufyan
seceng-keceng ni kasi malam. Ladang kacang ni ka rapa-rapa pukul 3, pukul 2 ni ka kias at rabu. Bodoh mantuan na chong kias at en chokoy bodong kok wa. Chokoy so kulo. Mantuan niya. Tangopi la kanan. Senikang main pandai menyimpan rahasia di dalam perjuangan. Mian aku HP karo sada ban Amerika, ban Singapura, ban kunjung Jakarta. Dan ini kamu saya di perjuangan, saya karena penyaman aking cak nah saya cak main HP, door to door, jo kaja, mon palo acaca tengah sabe atau bepengkir tase. Pada bon kiasat bon kesuk mapan tak mapan sejarahna mapan jarang mapan carana berkomunikasi karo nang pemijahan tako me kecok disebarkan ben setan musyawarah dalam kula pernah 11 hari ada di dalam karena kula ki waktu beda tebereng beda penakan ke Ilyas Ruhiyat beda pesantren Raja Kasan nang Patuna ni ka penakan nah anu kula kanca kula kita bareng kula ya cek ke Kasa 11 hari kula beda dulu nangis kula demi kula ban pian wali songo ni ka lo karo nang Patuna beda bang lobong dari lobong ni ka jurusan ke Jawa Barat keluar Jawa ke Mekah, ke Jawa Timur, ke Matur, lobong ni. Allah, muntah buna kanjeng Nabi teretan, nikah, napa debuna nikah, ki kurang bian norok kanjeng Nabi, cokal nakal, deki sami nawa kopuk na, sami nawa nimbang namun nyaman kanam sono ramun mentan, sami nawa wato na, ummati ummatun marhumah, tang umat dia umat saya kebelasi ban Allah. Dakhulul maqabirahum masuk ke kuburna bidunub kala bentusa. Cara toreh setan di tusa sobuk. Napa boleh kula pun pian petompe. Seluruh umat Nabi Muhammad nika ketika dikubur pasti membawa dosa. Makapun ulama, makapun aulia. Ki cuma Faji ini kan tak mukallaf belum ada sanksi. Dakhalu maqabirahum bidunub kala bentuk. Wa yakhrujuna minha bi ghairi dunub. Bun keluar dari kufuran tanpa dosa. Bila pun tanpa dosa jelas penghuni suara. Mak tanpa dosa. Oh banyak alasan. Pertama karena esapuraki ben seodi waktu tahlil astaghfirullahal azim li walidayya astaghfirullahal azim li walidayal azim lil mu'minin wal mu'minat astaghfirullahal azim lil mu'minin ki badahol beda ya sadar kana pak ya sadar kana bu laulal ahya lahalakatil amwat dapun kanja cuk saking tada seodi rosak dah orang yang dalam kufuran dah. Milana bon pangeran beritahu nang Quran. Napa karo Allahumma ufil lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana wa qul ban ngocati bin irfil lana muka-mukanya porajunan Tuhan dak kafatan kaulah wali ikhwanina bantan tretan fatan kaulah setongkel akam alladzina nyata mereka orang banyak sabakuna si ampun seta lebih keada bil iman kalabannya bi iman cuma gadi sebanyak tu siapa lagi bahkan debuna Imam Ghazali para tantretan seteja paserah orang sekalaban ikhlas selama 41 hari nekanya poraki umat Muhammad neka iangkat menjadi wali waliullah bani wali murid bani wali kota
mun pun waliullah nika jauh di atas wali murid, wali santri utawa wali ko. Man istaghfara lil mu'minin ihda wa arba'ina yauman razaqallahul wilayah. Nikah dabune Imam Ghazali. Waktu kami sini ka kiai, kam apa waktu na doa mare pojang. Mun kula waktu na sujud. Nyonaki kula nyon sapora, nyonaki sapora Pak Bendu, panjot nyonaki sapora satajana umat Muhammad. Rabbi ghfirli wa li walidayya wa li jamil mu'minin wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammad al-ahya'i. Waktu na sujud. Sabak nang sujud so kula polana napa? Makom sujud nikah, sikon sujud nikah termasuk min napa awqatil mustajabat. Waktu na sujud kula. Karena kula tandi napa? Tandi ilmu, tandi jabatan, tandi dunya. Josok yang kulang di dunya ponarya, bakile maibu. Jadi kasih odi, kasih mate. Beri pese. Kula tandi napa itu? Jadi impian make pon tak soki umpamana. Ban soki si orang kuna soki ini kabeni soki dunya dre. Soki ate. Lau anta kona tafa anta agna minal mulukil agniya. Lamun mbok nari soki ate, mbok no lebih soki ben raja-raja se soki. Kenapa soki mun kangkui dereka? Kangkui sombong-sombong, kangkui adigung-adigunung. Tadok komak len krato. Soki napa? Coba bila pon tempes kula ahli rokok. Tak kira nyambi korek ni kakak kuburan. Tanya ke ben mereka kira marabuka. Siapa pangeran bonsai? Mungkin korek kula beda kamang. Tan nyambi amal. Waduan ben amal kan. Kain kafan ka ruah cekak nang kuburan. Boten ekakan tanah. Dari ini kerogi orangnya kunco boten nah mul atena teh rambut sekali. Rohaniyeun nah. Padahal rohaniyeun ni kasih beda nang kubur kulaku. Mun boten ni kaban kain kafan cekak beda nang. Milana bila pun oleh 3 tahun mayit ni kaya kubur oleh ketiban selain. Karena pun ekakan pun. Ekes pun sianya mah. Kunco maneka cetak rusak walaupun kiamat tolang ti ketian nika. Bahasa Arab ajbudan ap. Nika tak mampu kakak. Karena salakuna kiamat ben Allah nikah napah maturun ojan pecu. Ojan pecu. Dari ojan pecu nika dari tolang ti ketian nika. Sini kak ya tas kenal pon bian saya cambi keke sini ke mon ki matungol berarti hiabit dan tapi bila pon tipis tuli meleh ini tuli meleh kain kafan dan pa banyak macam istighfar ya kalau nang tenang tak kalau kenal sama malaikat maut tina kok ki umur dak sakemi umbaman ari ki matungol capok tebruan bengkak angang ya bani bulan atau ada urusan ajal malaikat maut tak tahu dapat roh malaikat cabut malaikat maut pencabut nyawa ini kan hanya menerima tugas tidak tahu ajal syekh betes umur ini kan tak tahu idza jaa ajuluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun tak tahu kan ajal Allah saya tahu. Jadi dari napa nyamana dari tolang ti ketiun nika mari pun yoconi sperma pecu tumbuh seperti cendawan engak kolat musim hujan berkembang kembali utuh kula piana bentuk pada ben mangken nika orang kafir jahiliyah nika tak partah aja cok ki bisa audi boleh laku pakhi manang kiamat. Qalu may yuhyil idhama wa jan yasin karwa. Qalu atanya orang kafir Quraisy. May yuhyil idhama wa yaramim. Kanjeng Nabi, pasera saya bakal menghidupkan tulang belulang. May yuhyil idhama wa yaramim padahal ampun ancur. Nora as-sunnana kanjeng Nabi terus ninja kanjeng Nabi.
Bahkan saung kuna orang cinta kanjeng Nabi neka dia beuna ulama hubbun nabi bittiba'i sunnatin nabi. Pada ben hubbul ulama bil khidmah. Cinta ulama latin tino tahu sapon abdina kiai borkelap borkegam papan jenengan abela billahi menter tak ngeneng mancung ibu beuna berumah. Tak usah. Napa lebur ulama pun lah latih ini pun lebur kareng miskin anak yatim lebur ka sholawat tahlilan napa pun ini ka hubbul ulama bil khidmah wa hubbun nabi bittiba'i sunnatin nabi. Jadi keluarga di antara sunnah kanjeng Nabi sebagai rasa cinta ka kanjeng Nabi terus pada kanjeng Nabi. Karena mun juga ke orang sampai nyari ro jalan mun beda pengajian holan moloten entar karena nyari ilmu ya sampai engken lobong landa benih lobong sependa minal mahdi ilallah di napa boleh mungkin lebih banyak saya mailang ilmu tempong saya datang beda solawatan nyari tangkeh nyari tetan bila mati siapa deki saya pendem saya mandiin saya anu ka kubur mun tak lebur kata tang ke mun umpamana beda nampere beda nemor beda anu tulingala sofi ngala ay kaca kareng tua kaca ka guru kula sampai anak kula belu kaca ka aba kula ni kaputrana peto kala sagul ka kula. Jadi napa nyaman na kijareng nyaman na setan ban nafsola kalalongit. Jadi kaca sepo saya bertahan sampai mak bisa jarang pada dipecuh umpamana. Nilai seseorang benih karena ilmu nah, benih karena dunya nah, benih karena nasab tapi karena takwa nah mungku Allah subhanahu inna akramakum indallahi atqa. Jadi niat ibadah. Masa orang apa jeng nyerenggih maca Quran nyerenggih. Bani ibadah je nyaman. Cogi nyerenggih dalam rumah tangga. Ya mun umpamana tak nyaman tuli buru. Nyaman boleh. Are kok saya pesanakin polana dabuna bengasepo nika bek namun akabina Arya cokop apikir sekalian mun atelek ke kutu sebu kali cong anapa mak kutu sebu kali polana mun beda orang atelek ni ke aras kuncek pangeran tuh mun beda orang telek yang acara esak rosak engkau akabai acara mulai dari Adam mulai nang bumi ria makmur banyak generasi pas esak rosak tuh kalau mun beda orang atelek milana mun akabina cokop apikir sekalian tapi atelek ke ya. Mun pas dua antunya akhirat Sofi lebih ganteng bon bidadari Bisyanto lebih ganteng etempeng bon Bildan pelayan surga kenapa pola naki napu perang ben setan ben mun senang surga ni kata perang dan orang pada ben odeng tampak ben odeng tasek jauh lebih nyaman odeng tasek bolan odeng tasek ki perang ben ombok ben aros-aros senika juga orang bini itunya mun pun masuk ke surga wat tin lebih ratin ben nikah bidadari lebih ratin polanan apa ki berjuang di itunya buruh menang bon setan takut mi kalah benang menang bon nafsu takut kalah aliut dan kanja orang labora dan orang Perancis beribadahlah sambil berdoa jadi Maria Fojeng doa sakak dinto Fojeng atina cok tina ki kuste wong kita cocok jon sapora atina ki ingat kasabe fair kalau dek bedekan nebur Allah ni kakak orang dek bedekan tempong sodus atau napa canggung kan saya terakhir hol nikah para tantretan saja minangka pangurmat dak para bangga sepo karena birrul walidain nikah benih cuma waktu orang tua udi
sampai mati tetap berwalidain, termasuk khul nikah, karena mereka tak seda ngalai alam, tak seda rohanina. Manusia ni kan dikocak manusia rohanina. Mun mati ni ke rohani ngalai ke kubur ini. Jadi bani kun engak kang wawan ben bini na kang wawan bani kun cuma ben tahun ben waktu na. Fatihah. Sapora aki mun beda bilibin ya sedekah pak ya sedekah kan ki jauh ki banyak utang kareng tua dua ni terutama kambuk. Milana al jannatu taqta aqdamil ummahat. Ridallah fi ridal walidain wa syuhtullah fi syuhti. Ridon Allah badanang ridon orang tua dua. Ini kabaratan tretan tadi kabioki pun kang wawan andi napa ilmu na jabat na dunya na kang kuy males tulang kapak bentak cokop tak cokop. Dari ini kayak tempeng tak sama sekali nikah Fatihah. Aduh aki sapora aki pak ben bu peten atin ki orang apa long kula ke orang apa long ben pak ben karena kula nikah raja nang ponduk laut sungai orang kula apa long tapi ki karena ki beda akhirat hi namun korang apa long itu nya nang deki akhirat jadi ka kula rembek Allah subhanahu arempek kula tengah malam tengah jalan bila pun abah padeng umi padeng karo arempek kula ke Allah subhanahu lebur Allah nikah ka orang arempek kor offer ongku yakin nikah tak todusen tak setengah hati nikah para tantretan sedaja secuil dari telo acara second niat nikah secuil ki aja mulut nikah make napa nyaman telo tahun tak mare-mare cuma tebang so tado nikah jadi make sokone mantar mun isabi esokor sabi ibadah mantar banyak ro jalan amin Allahumma janika kurang lebih na wallahu yaqbalu li wa kum maqasid wal amal mal hayati sa'id wal rafahiyah wabillahi taufiqul hidayah wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Astaghfirullahal azim astaghfirullah astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim astaghfirullah astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim astaghfirullah astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi afdhalu dzikri fa'lam annahu qawlu la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha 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 illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa biha nub'atsu insyaallahu minal aminina amin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Ya Allah, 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 ya Rahman, ya Rahim, irhamna wal muslimin. Ya Rahman, ya Rahim, irhamna wal muslimin. Ya Rahman, ya Rahim, irhamna wal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammad wa ila jami'in. Bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazida. Rabbana lakal hamdu bi jalalika sultanik. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi. Allahumma bi barakati hadal maulid wa bi barakati hadhil walima wa bi barakati hadal haul anta ja'alana wa ahla baitina wa auladana wa dzurriyyatina wa asdiqana wa ashabana wa talamidana wa man tahta qiyadatina min ahlil iman wal yakin haqqal yakin ainul yakin min ahli ridha min ahli syafa'ah, min ahli ridha, min ahli syafa'ah, min ahli ridha ya Rabb, min ahli syafa'at nabika, min as-salihin wa salihat, min as-syakirin wa syakirat, min as-sabirin wa sabirat, min as-sabirin wa sabirat, min as-sabirin wa sabirat. Biyadikal qulub minkal qulub, lakal qulub ilaikal qulub. Sabit qulubana ala dinik, qallib qulubana ilaika. Ya khaliquz zaman anta alamu biz zaman nahnu fi hadzal zaman. Inna ala hadzal zaman. Anta nahnul fuqara, nahnu du'afa, la namliku ma tamliku. La haula lana ya Allah wa la quwwata lana ya Allah illa bika alaina. La malja wa la manja illa ilaika. Anta wa illa faman ya Rabb, la namliku ma tamliku. Inna ala dzikrika wa syukrika wa ibadatika. Anta ma'ana haitsu kunna fil ghalawa wal jalawa. Biyadikal amru kullu, innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Allahumma ighfir ummata sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma tatajawaz an ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ja'alna min ummati sayyidina Muhammad wa anta radin anna. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana innaka antal wahhab. Salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Salatu wassalamu alaika ya Rasul. Undurna ya Rasulullah. Salatu wassalamu alaika ya Rasul. Syafa'ataka ya Rasulullah. Syafa'ataka ya Rasulullah. Syafa'ataka ya Rasulullah. Wa anta radin. Subhana rabbika rabbil izzah
wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin bisirril Fatihah. صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكراب وتقضى به الهوائج وتنال